Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera nthawi ino. Iyi ndi programu ya Hot Current pano pa wireless ya kanema ya Times. Ndine Brian Banda kukulandirani mpulogalamu inanso sabata ino ya Hot Current. Tiyambe nkupepesa, kukupepesani inu amene ndi amene mmatitsatira kwambiri kulikonse kumene muli, kaya ndi pa internet, kaya muli m'maofesi, kaya muli kunyumba, enanso mukumvera wireless, kaya mgalimoto, kaya mma headphones. Kulikonse kumene mukutionera ndi kutimva, tinachedwerapo pang'ono chifukwa cha zovuta zina, komano zonse kuno akutiuza kuti zili tayale. Iyi ndi Hot Current. Cholinga cha pologalamu iyi amachitambasula bwino ndi ankolo Akasakula, koma tisadatero tikuonetsereni alendo amene tili nawo. Kudzanja langa lamanzere, ndiye kuti inu ngati mukutionera kudzanja lamanja, tili ndi wolemekezeka bambo Nicholas Dausi, nduna yathu ya zofalitsa nkhani komanso mneneri wa boma. Tikuyamikeni kwambiri pobwera. Zikomo, zikomo, zikomo. Tiwalandire bambo George Kasakula, permanent guest. Ah. Audzuka. Sindinamalize tu, ndikuchita introduction. Tikhapo bwino lero kuma. Palibe chifukwa cholandira munthu amene mpakwapo. Koma chonde tikhale bata. Ineyo I'm the host, mundilole ndichite salutation bwino. Uwona nduna amba kale ndipakhala. Koma ndipemphe kuti pakhale bata pa. Paka ndikunena kuti maoneketso ondionetsa ndine basi, mulendo ndine. Awa nanga? Awa mdzawo ah. Mungokhala kaye chete. Chabwino. Ehe, tiwalandire bambo George Kasakula, permanent guest wa program imeneyi ya The Hot Current. Bambo Kasakula ndi also editor in chief, mkonzi wamkulu pano. Takulandireni kwambiri. Tathokoza. Ngakhale amanena kuti akuti tisakulandire. Usafera nduna, tathokoza. Chabwino, tiyambe ndi kuthokoza, ndipo ndikukhulupirira kuti I speak on behalf of our managers here, including George. Nthawi zonse tikakuyitanani mmabwera. Zimenezi zimatipatsa kulimbika mtima komanso ulemu kuti munthu unu ninu munthu wa ulemu. Ndiye tikuthokozeni kwambiri chifukwa chobwera. Mwayenda mtunda utali, ndamvanso kuti mwathamanga kwambiri kubwera. Zimenezi ifeyo sitikuzitenga ngati zinthu zachizolowezi yayi. Tikuyamikeni kwambiri. Zimatha. Ndikupemphenisoni kuti tikhale ndi good discussion. Malingana ndi mutuwo, ndiye tikhala ndi good discussion. Zakuti tikhala makambidwe akakhala abwino, zimenezo mundisire kuti zimene ndinenere. Mwati bwanji? Sinakumvetsetseni. Zakuti makambidwe akakhala abwino, zikhala ndi mmene mafunso mudzifunsira inuyo. Ine ndikudikira topic, Brian. Chabwino. George. Ikapange promise chilichonse. Chabwino. Koma topic tikayamba. Oho, mutu wathu wa lero, tisanafike ku mutu wathu wa lero, George, why are we here? No, Brian, kama umenifunsa wiki iliyonse. Koma ndifunso lofunika. Ndifunso lofunika kwambiri. Kwa pali ena azawo anduna amene achokera anduna samatimvetsa pano, amaona ngati mabwera pano kuti tidzanyoze a president kapena tidzanyoze boma. Ayi, pano sitibwera kudzanyoza a president kapena kunyoza boma. Pano timabwera kudzamanga mtundu, kuti timange mtundu wa Malawi, tipange dziko lokomera aliyense, osati lokomera anduna okha ndi a president ndi azawo, koma lokomera aliyense, including munthu wakumudzi wosauka. So timapereka feedback kuti zimene mupangazo kuboma, Adausi ndi anzanu, nzoyipa. Kuno anthu akuti chakuti, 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 kudzimva kuti timange mtundu wa dziko lino. Tichite break pang'ono. We'll take a short break. We'll be back in a moment. What you serve your guests at any party or function speaks volumes about you or your organization. Get it wrong, and well, you could lose business or become the joke of the town. But get it right, well, that phone just won't stop ringing. That was nice one. When is your next function? Kunali za noni noni. So, what I'm saying is, guarantee yourself to get it right. Use Catering Solutions. Be it private parties, corporate parties, any type of event, there's one surefire way to guarantee it's a success. Call Catering Solutions. Call us now on 0881 344 296 or 0888 965 264. Ndiye George, timanena kuti why are we here? Pamene tinasiyira. Nimafotokoza kuti dziko lino, dziko la Amalawi onse, osati Amalawi ochepa, apresidenti, nduna, kama PS ni gulu lawo, kapena kuchipani cha DPP cholamula. Dziko lino dziko la anthu onse. Ndiye timafuna kuti tikabwera pano tizikamba nkhani zoti timange mtundu, mtundu woti umanga popereka feedback kwa atsogoleri athu amene adasankhidwa 2014 chisankho, DPP wina nkumayendesa dziko. Koma zoti dziko lawendesera mabanja awo okha, kapena midzi yawo, kapena makusoso awo okha, ayi, awendesera tonse. Ndiye timafuna tizipereka feedback kuti auze kuti zimene mupangazo zikutipweteka kuno, zikuwawa, chonde chonde sinthani. Ndiye nkumasintha. Alipo ena, iyi ayi, pamene pamangofuna mzinyo za boma, mzinyo za president, musokoneza chakuti chakuti. Ife sitibwera mazosokoneza chilichonse, tabwera pano udzafuna umanga mtundu. Chabwino. Yes. Simagwirizana nayo nkhaniyo? Ndikuwapempha, ndikukupemphani anyamata inu. Makambidwe anu akhale omanga. Mawu amapasula, mawu amaononga. Makambidwe anu akhale makambidwe oti tikumangedi monga mmene mwaneneramo. Ndiye zimene ife timafuna. Chimene chimavuta ndi anthu amboma ndichonena kuti nthawi ya kampeni mmakhala anthu very humble, odzichepetsa, aulemu. Tikakusankhani mwalumbira Mamba mtudzu. Mamba mtudzu. Mtudzu ukutionera mbotolo. Inuyo anyamata inu, makamaka uyu. Ineyo dala nine. Anyamata inu. Tinganena kuzolozana. Iya, chabwino, koma anyamata inu kali Erani. chifukwa mmene mmanenera mochepsa. Mochepsa kuti? Mmanena mwachetera, manena mwa msulizo, manenedwe ana makaupasula kuti anthu aone gwedegwede boma, ade nalo kukhozi boma, achite nalo dambisi. Koma kumene kukunena kwabwino musinthe, mutinena bwino papa iwe pano. Kodi mufuna kuti Uyu. mufuna kuti tizikutengani ngati a Mulungu? Kumadzudzula bwino. Iye ayi, ndikufunsa. Kodi chimene chimavuta Kumako. chimene chimavuta kunena kuti mudzititenga ifeyo ngati mabwana anu ndi chani? Amabwana athu ati kuti kwani Anduna nkhani dakamba kale. Chabwino. Amalawi ndinu. Zimene Mulungu ananena inu kaka. Amalawi ndinu. Mulungu muchamati muzipempherera anthu amene akulamulani, inu mufuna Ndi amati mwazikhala ngati a Mulungu ano. Koma inuyo Iye ayi ayi, anduna ayi, Mulungu amati Koma we have been here before. Nthawi imene tinayikamba kale. Ndinu mabwana. Ndiye tichedwe ndi zinthu zoti tinakamba kale. Koma nkhani tiona kuti inu mabwana. Yes, Amalawi mabwana ano, Amalawi. Iya, ife tikutumikira. Amalawi, yes, so otumikira makaso bwana. Ndiye munkayenda mudzi ndi mudzi kumapempha kuti tilembeni ntchito, tilembeni ntchito. Ndiye zatembenuka lero. Mwakamba bwanatu. Koma Anakuamba lichito ndani? Koma inuyo mufuna ndina zona panopo kukhala mkukhala tinene nkhani za ubwana. Iyayi, ndichifukwa ndikunena kuti This is a fundamental issue. Kwambiri. Let's address it. Chabwino. This anduna afodi panga address this. Let's address What it. sort of fundamental? Wachapera zimenezo. Yes, it's the fundamental. Tiyena, tiyena. Inuyo pakati pa apresident, inuyo anduna ndi anzanu ndi Amalawi, mabwana ndani? Pakati pa Amene mmakapempha ntchito mmayenda 2014 inu ndani? Amalawi. Inu Akutumani, akutumani kuti maganizo ake kasakula sanasaina. Iyayi, nkhani iyi simuithawa, nkhani iyi simuithawa, iyayi, nkhani iyi simuithawa, iyayi. Ine si Malawi. Yoti Malawi. Ine si Malawi. Yakuja represent Malawi. Anduna. Yes. Akutumani liti? Anduna. Unakhala ku, unakhala ku. Mutikane vese famalawi. Ndina Malawi, koma Ine sine Malawi. akutumani, koma akutumani. Anduna, muni atusine Malawi. Akutumani Amalawi. Yes, kunja kwatiuza andisi kutituma nimene zili zinthu. Mwangodutsa basi mudira ndiye mumbango. 2014 mmafuna tikulembeni ntchito, tidakulembani. Pano mukuti zasintha, ife you are our masters. Mwangochoka mbayani mula Malawi anditupa, akutumani liti? Amalawi so even kutituma nimene zili zinthu. Ayi. Inuyo, inu apresidenti, inu anzanu onse, ndithu ndinu antchito athu. You are our Chifukwa when you servants. get it right, mukadzamvetsetsa. Mukapesa pamene, Mukadzamvetsa, you do right, you do right. Osakhala mwano umene machita. Mwano wake uti? Tadikira ndikuze. Mwano wake uti? Woyera Thomas waku Aquino anati machonchi 15 16 Angakamba zoti mamasi anthu kuti si common good. Tamverani. Anthu tonse amene tili ndi mpata oti tiyang'anire anthu, tionetsetse kuti anthu apeze zakuvina zawo, zabwino zawo, zaumoyo tsiku ndi tsiku. Ndiye zimene ndiye cholinga cholamula. Ndiye zimene zako Aquinozo. Zako Aquinozo. Chimene Thomas- machita inuyo Thomas Aquinoyo. ndi chimene mati Thomas Aquinoyo, iya. mumauza mtundu adikira. Inuyo Adikira ndine. Khalani phe. Adikira ndine. Chimene mauza Koma osati za Thomas Aquino. Chimene Tikapeza Thomas Aquino. Tikapeza Thomas Aquino. Chimene mmanena inu choti mumauza mtundu wa Malawi, Amalawi inu, awaboma akuti makuti, Amalawi inu, emisonkho yanu, Amalawi inu, amakutumani kupasula dziko ana Anaja? Akapapoipa. Ifeyo? Thomas Aquino amene mumpanga koti atanena kuti anthu mwapasi zofuna zawo. Boma lanu lipasa chilichonse, boma lanu lipasa chilichonse. Madzi. Madzi ake. Zipatala. Madzi anyasi kulilongo, madzi anyasi kulilongo. Zimene zozo. Madzi zimene oliwo zimachitika obwera. mwatsoka. Koma tsoka chika mwatsoka. Anduna, Koma madzi tsoka mpakana- magetsi. Bwino. Tsoka mpakana Chani. nyasi. Magetsi mukutipatsa? Mupasa magetsi. Atiwe magetsi ako. Ali kuti magetsi? Inu simupano tikuchita pano. Generator, generator. Ndiye magetsi. Tipite ku nkhani ya lero, chifukwa mupite kuti generator yathu ndiye mwana kuti matipatse magetsi. Magetsi oda amene. Kwescom, they can't even do a tender. Corruption. Tipite ku nkhani ya lero. Tipite ku nkhani ya lero. Anyamata inu mumaononga kwambiri. Mumapanga kuti Amalawi adane ndi boma. Manira ya Malawi inu musalole anakutumani. Boma, ati anduna. Amalawi ake ati Boma. Adawiri inu, adawiri. Kodi mwakamba za boma? Iya. Boma lanu lolephera. Adawiri inu. It can't provide necessary assistance. Boma lolephera. Kumadzireka kumati boma akuti Ndine Malawi. Ya nkhani iyi. Iya. Nkhani njakuti akuti boma lanu ndi lolephera. Kungochoka pa mkolokoso kunyumba kwanu kubwera pano, Amalawi achituma Yes. We are in touch with Malawians. Malawi. We are in touch with Malawians. Malawi. Amalawiso amandiuza kuti Kuti. boma lili lolephera. Okay, Amalawi amvere ine. Amalawi ndikuuzani, mverani ine. Pano. Magetsi ali kuti? Anyamatawa. Kodi kuti pano magetsi ali kuti? Amvere ndani? Ine. Ndiye magetsi ali kuti? Awa akuli, okay. Awa generator to. Akudziwa ndani? Kunja apo anthu Ndi a generator awawa. Azima 4 koloko mmawa. Palibe. Azima 4 koloko mmawa. Brian, Eh? adazima last week. Ndiye maona kusokoneza. Adazima last week magetsi. Maona kusokoneza. Tipite ku nkhani ya lero. Eta Amalawi. Tipite ku nkhani ya lero. Eta Amalawi. Tipite- Adazima 4. Kodi ngati awuyaka yakaso ngati? Sichetera limene. Tipite ku nkhani ya lero. Nkhani yathu ya lero, Amalawi, ndi yofunika kwambiri, ndipo mutu wathu wa programu ino tikunena kuti kodi Amalawi atopa ndi boma la DPP? Chingerezi chake, are Malawians getting fed up with DPP? George. Brian, amalatopa kalekale ni nkhani ya DPP. Anduna apatuluka pa nkhani ya provision of amenities. Amapanga koti Thomas Aquino kuti Thomas St. Aquino, Thomas of Aquinas. St. Thomas, oh, yes. In his book. Iyayi. Can you listen to him? Yeah, but I want to make sure Amapanga that koti kuti boma I've given the right expose. Boma is there to provide for his people, to make sure that the environment is conducive, anthu alemere, azidya bwino, moyo uzipita patsogolo. Boma la DPP palibe chimene tikuchita. We are wasting time. Ni boma lotayitsa ntchito. There's nothing it is doing. Ni mavuto okhaokha, nkhani ya madzi, nkhani ya magetsi, nkhani ya misewu, nkhani ya masukulu, palibe chikuchitika. Koma more importantly, zofunika kwambiri, chimene chikuwapangitsa kuti asapange zimenezi is their style of governance: nepotism, selective justice, corruption. Ndiye simunganene pena paliponse. A simple tender kuti apange, koma susokoneza kwake, kulimbirana kuti kodi amene zimuyendere ndani tender iyi, kumasokoneza. Za Escom tonse taziva. Komano chayambisa izi kuti lately, zanazanali, last week kwatuluka report, confidential report, Africa Confidential, akunena kuti ngati apitiriza DPP kupanga zimene wapangazi, they are heading for disaster, electoral disaster 2019. Anabwera zapanga research, anena kuti boma la DPP nepotism, boma la DPP corruption, high level corruption, boma la DPP kusankhana mitundu. Osakhala kuti unanifunsa pano kuti kodi dzikoli timatizalani pano, Brian, timazamanga mtundu, timabwera pano zamanga mtundu tonse ndife Amalawi. O akukana mtundu oyayi inu Amalawi. Ndikupatsani mpata. Tonse ndife Amalawi, koma DPP imene amayendetsera boma nepotism, kukondera kwawo. Ndefunso lomene wafunso kuti ena afe tikakudyerani kuti poti akakhala ngati matenda mungopasa nokhanokha, ntchito mungopasa nokhanokha. Kodi ena afe sitife Amalawi? So Amalawi, because of that, atopa. They are fed up, they are getting fed up. Ngati sasinthawa, 2019 ali m'madzi. Nde Africa Confidential ikuti bwanji? Ikunena kuti Peter Mutharika and his government are heading for a disaster. Correction, correction. Correction yenye. Osati Peter Mutharika ngati Samuel wako. Ngoma ndani? President Professor Peter Mutharika ndi president Koma wathu. zodzaza tu. Koma that doesn't change. Yeah, It changes. Aye, aye. Let's not dwell on Peter. Let's not dwell on Peter. Let's be Malawians. Yeah, no, I will not allow to get No, drag. no. We cannot drag the whole program. Devious. Yeah, we cannot drag the program. This man has a pathological hatred of the Not at all, not at all. I have no reason. Yes. Okay. Are you an To hate, to hate, to hate. Are you an accomplice? On what? With pathological hatred. No, I don't. I don't. I don't. But let's move One, on. that is not true. Okay. I have no pathological hatred. Africa Confidential. Yes. Malizani anena kuti zimene zikutsamwitsa boma ili nziti? Zimene anthu sakukondwa nazo, that is upsetting the people, upsetting the people: nepotism, ziphuphu. Sakuchita bwino anthuwa. Nepotism, ziphuphu, komanso okhaokha angomenyana. Instead of governing, mu cabinet muliti mabungwe, mbomamo muliti mabungwe. What is uniting them? Si china, Brian, nikuti nanga si awenesa boma, ndiye pali zabwino zabwino minofu inofu mboma. Koma kuti atati kuti boma latha lero, chipasupasu. So there's infighting in the party, there's infighting in government, according to Africa Confidential, according to Africa, not according to George Kasakula, according to Africa Confidential. It's not me who is saying these things. Ine ndikungonena kuti report yatuluka, and this report is not different from another report inatuluka ya Afro Barometer. Mukumbukira inatuluka earlier this year? They said exactly the same thing, kuti DPP government sizikuyendako, nepotism, corruption, komanso infighting. Ndisire pomba, Brian. Ndikupatseni mpata. Wautali. Yankhani. Zimene yalemba Malawi, ripoti ya Africa Confidential, ndi zimene zam'maluwa anazimva kwa anthu ajelasi, ankhwidzi, oyipa mtima, ankhalwe. You see? Akunena kuti akuti kuli katangale mdziko muno, muli ma structures amene nkhani ya katangale kachitika ima amaonera katangalewo, ndipo anthu amakanena kumeneko. Ndipo ngati pali boma limene lamanga kapena kuyamba milandu ya katangale kuyambira 2014, ndi ya DPP. 13 files. Ndiye ndikudabwa kuti 13 files. kodi lero ine ndimayankha mina. 13 files. Yeah, Koma tsono Apatseni mpata. Imakana upanga misaya pano, Brian, sipanga propaganda. Si propaganda. Pano si propaganda. Pano Amalawi wanena iweyo, wanena, anena Kasakula atipase pata. Koma akuti musamaname. Akuti sokoneza. Sticking to fact. Basi, can we move on? Can we move on? Bwanji likhale ngati mmene amakhalira debate iliyonse, wina anene. No, you have the floor. Ndiye pano ndiyako. Yeah, you have the floor. Amalawi. Koma Amalawi. the basic debate unena zoona. Amalawi, ndikuti ndikuwuzeni kuti ngati pali boma limene lamenya nkhondo yothetsa katangale, ndi boma la DPP. How? Ndi boma lokhalo limene lamanga anthu amene akukhudzidwa ndipo amene ali ndi kafungo ka katangale. Onsewo akuagwira, kuamanga ndi kuwazenga mulandu. Amene akhali ndi mulandu womalika ndi khoti, tili ndi bungwe la Anti-Corruption Bureau limene lili busy kuonetsetsa kuti munthu akakandika nkhaniwo apite ku khoti, chifukwa mdziko muno tinayika malamulo, munthu akalakwa ayenera kupita ku khoti, osati tiweruze tokha. Kodi ili mvulo khangati anthu achangopauka, anthu acha kamba nkhani yoti awoyayi akuti kukondera, ine sindikuona kukondera. Ngati pali boma limene panga anthu, kwachita appoint anthu, kwapatsa anthu maudindo malingana ndi nzeru, ndiye ndi boma la DPP. Kuti titchule mayina awo anthu, muona kuti aliyense ni munthu malinga ndi nzeru zake. National Planning Commission imene tidziona maplani osaboma, wapa mpando wake ndi waku Rumphi, wakumpoto, ndi wakuje, ndi wakubwera pene iwe. Ukuda kuti tifakoteka umaliyayi umalifikira iya khala chete. Kambani za cabinet. Kambani za cabinet. Talk about cabinet. Don't rush. Don't rush. I'm not saying kuti don't rush. Let's look at cabinet. I'm not Let's look at the 10 last appointments. I'm not rushing. You are rushing. You are just mentioning pockets. Let's talk about the cabinet. How many are from the central region? How many from the north? How many from the south? Why? Ndinakufunsani. Yes. Malawi Congress Party. Yeah, but Congress Party. Give him the floor. No, but the issue is government. Yeah, but let's listen. Malawi Congress Party. Yeah, Malawi Congress Party. National Executive ya Malawi Congress Party. Maudindo. We do not vote. We do not vote for Malawi Congress Party. 2014. Kambalizano. Amene executive power. Can I You cannot come on a national television kumata kamba za Malawi Congress Party. Cabinet You have the floor. You have the floor. Amalawi musamvere. National Planning Commission imene ndi bungwe lake chenjede. Iyayi ndiakunena kuti cabinet osati national cabinet. I'm segmenting. Iyayi yambirani pamwambapo. Ndimaganizo ine ndichisimu. Ndikunena kuti cabinet. He talked about cabinet is government. He did not talk about the national commission. Cabinet. Amene ndikufusani. Africa Confidential. How many nepotism. He said cabinet. Sana kabisa kabisa. Akambaza nepotism. Akambaza nepotism and tribalism and tribalism. Now can I ask you a question? Kodi ndilongosola munthu. Ndifunso ndilakuti Amalawi akamanena kuti boma lanuli likukondera anthu a mtundu umodzi kapena chigawo chimodzi. Ndibodza. Ndiye George akunena kuti let's just look at the last 10 appointments. Why don't you talk about head of the army, head of the civil service, head of NIB, head of, why don't you talk about those things? Why are you just talking about the defunct, irrelevant national commission? You are saying about ndikuzeni. Talk about the cabinet. Amalawi mumveresa ineyo. Talk about top. Anawa ngamwanu kuyamba mumveresa ine. Akati nepotism. Ndiye kuti akulakwitsa. All the critical positions. Can you Why? Why? George, yes. Let's give him. Okay, let's address the issue. Yes. I'm asking issues must address. Tunena pano report ya Africa Confidential. Can you listen? Yes. Confidential. Yeah, Africa Confidential. Yeah, ndikupempheni mukhale chete. Yeah, mukhale chete. Khalani chete. Pangani yoti akusanga bwanji ngati pali boma limene lasanga maudindo malingana ndi ukachenjede kutchakuka umulumuzana ndi nzeru za munthu ndiyandira DPP paliponso zina ni bodza la mkunkhu pano inoyo pano pa Times paka Times sikamba mabodza kapena propaganda tikamba chilungamo. So I cannot keep my mouth shut. Anduna kunama. Okay. Gentlemen. Sinikalole ukusokoneza. We'll take a short break. You're watching. Break. We'll take a short break. I'm in charge. You're watching Hot Current on Times Television. My name is Brian Banda. We'll take a short break. We'll be back in a moment. Iyi ndi program ya Hot Current pano pa wairesi ya Times. Ngati mwangotipeza kumene, tikukambirana nkhani yofunika kwambiri pano. Are Malawians getting fed up with DPP? Kodi Malawi akulitopera boma la DPP? Chatibweretsa chimenechi pano ndi ripoti la Africa Confidential. Anatifotokozera akasakula kuti ripoti likunena kuti boma la Mutharika anthu sakuliko adanalo kukhosi. Boma la Mutharika adanalo kukhosi anthu chifukwa cha zochita zake, khanga ta alumana mcabinet, komanso anthu akukhala ngati atopa ndi kukondera pa ntchito ndi zina zotero. Adausi adayankha kunena kuti izi ndi zintchito za anthu ena amene ndi a jealous, Chingerezi chake detractors a DPP. Tiyambire ndi inu. Nchifukwa chani munena kuti anthuwa ndi adana a DPP? Amalawi, mumvetse izi. Nkhani yonena kuti anthu adaukhosi ndi boma la Democratic Progressive Party ndi jealousy, kaduka, mabodza, nkhalwe, kusulutsa, chifukwa chakuti zimene anthu amadera nazo kukhosi sizingakhale zokhazi, nzambiri, koma angotenga tina take timene anapeza anthu ena ake oyenda mmakwalala ndi mmilagamu amene awanamiza kuno mwakuti, kuno mwakuti. Sizoona. Amene osamala. Ngati pali bodza, ngati pali boma limene lachita bwino, ndingopereka chitsanzo: kuno kudachitika njala, palibe amene anafapo ndi njala, aa. Ngati pali boma limene lamanga zitukuko zoonda kuntu kwanu, panopo mutati muone pano msewu wochokera ku Nkhata Bay kupita kususu uli tititi, tikumanga wakunjako chilangereni Mulungu dziko lapansi pano, kunjako sinachite msewu, sekumanga akudziwa zoloka sakulayo. Tsono akamanda kuti palibe chimene tikuchita, ndi againze kuti pange bwanji? Pali zitukuko zambirimbiri zimene ndikuti United Nation pa chitukuko zoti ana atsikana azibwerera ku sukulu, Malawi ili pa namba 1. Ukasakula Akuchita ndi ama NGO. Sakupanga zimene. Akuchita ndi ama NGO. Boma luche, boma lachita, boma osati ma NGO. Khala chete. Komanso Amalawi, dzali kuti anthu ambiri amene amana kuti adanazo khosi, zinthu zimene azinenazo ndi zoti amazimva mmaphephe, amazimva mmaluwa. Abwere kuno atifunse, kodi nkomwe ripoti imeneyi akudana zimeneyi chifukwa chani? Anangofunsa apo, osati safunse. Amene amafunsawo sa Malawi. Yes. Anala Malawi, koma Ndiye mwakana, alibe ufulu woona kuti mupange nepotism. Gulakasakula ndi anzawo kapena ka Brian, koma Kacha? Kacha? Ali ka Brian. Anthu ena akosokoneza. Ka Brian? Afunse, tsono anthu Africa Confidential abwere adzafunse, koma Malawi ndikuti ndikuti Akunenanso mu ripoti imo kuti chinthu china chimene chagwitsa Malawi kwambiri nchowasunga George Chaponda kukhala vice president wa chipani ku South pamene akuyankha milandu ina ndi Anti-Corruption Bureau. Chifukwa chake cho chakunena kuti there is what we are calling selective justice. Akadakhala kuti achaponda si wamkulu wa chipani cha DPP, bwezi akuyenda momasuka mmene akuyendera panomu. Malawi ili ndi democracy, ndipo democracy muli malamulo. Democracy imatsatira constitution, constitutionality ndi constitutionalism. Ngati tikukhala kuti tikhale bujeti wachiona ndani, ndiye democracy ita. Tikayamba kutchula mayina mwa anthu pano kuti akuti tila. No, that's what the report says. Iya, report yo nchachabechabe. Tikutero, koma tinene kuti The report ikunena choncho. Tamvera, timene kuti Governance. Koma tinene kuti nkhani imeneyi Iyi mukuyikana, kukamba. Nkhani ilonse imene tikukhoti. Iya, ndiye ndikufunsa kuti mukuyikana. Nkhani ilonse imene But these are facts. Taimani. Ana ino ndikuwuzeni, mudakala nang'onoang'ono. Nkhani ikakhala ku khoti sukambapo, amati sub judice, simuzidziwa. Koma achaponda is still the vice president wa chipani cha DPP. Imeneyonse ndi kukoti. They are not saying he is guilty or not guilty. Kodi munthu kungoganizira ndiye kuti walakwa, muphe? I'll give you floor. I'll give you floor. Bwanji inu mwayankhula. Mwayankhulatu. Mwayankhulatu. Kodi mukufuna kuti munthu aliyense akangokayikiridwa basi aphereke? That's why andifusele. Ndiye kulibe disciplinary measures kuchipani iko. Mukaonawa akuti munthu akangokayikira mulandu. Mwayankhula. George, I give the floor to George. George, you have the floor. George, you have the floor. Tunanga akuyankheni. Amalawi, ndikuti kunomo muli mamu. Akamulankhula basi. Ndikujabuno mawu malamulo akuti no person shall be found guilty until the competent court of law. Iwe ndi competent court of law. Morality. Kodi pa kampani ngati pano. Morality. Pa kampani tingoyeza. Morality. It shows the standards of the standards of morality that you have as a What party. sort of morality? It's very low. No, Because no. yes, Up and down. muntu amene Tamvetserani. High class. Mvetserani kwayankhe, mwayankhula nanu. Uyuza. Ayi. With morality, it means as a government you have a morality. No, that's Brian, an insult. Brian. That's an insult. Yeah, No. you have I the floor. cannot take that. Now, Yeah, go on, go on. I cannot take Honorable that. Minister. There is no Honorable way. Minister. No, there's no way. Can you be honorable, There's please? no way. Can I ask you to be No, honorable? There's no way this little boy. Can I ask said that we are finally Brian, Can I ask you to be honorable? Yes. Brian, Okay. The tragedy about this country What is is a it? government like this. That's the big tragedy. No, I said Yeah. Let me I agree. Malipoti ngati I awa. don't give credit when he's Malipoti lying. ngati awa. He's lying to atuluka. the nation. So I'm not lying. No. I'm not lying. Malipoti ngati awa akatuluka. Anthu akuwauza kuti zimene zimukulakwitsa, what we get is arrogance. Like we are getting here. You're being arrogant. You're saying amene anafuza amenewo ndi anthu akuti Kulaka sakula, akasakula. That's being arrogant. Just Can you? Yeah, but we listen to you. Well, Can you give me? I'll give you the floor. I'll give you the floor. Yes. Ngati dziko lonse likupita patsogolo, Brian, it's because of this caliber of leadership, the arrogant leadership that we have in this country, because akudandaula awo ndi Amalawi. They are complaining kuti their government, a government that they also fund with their tax, ndi lawo dziko lawo, it's being nepotistic. Mugana. Iya, kwamba It's being kunena kwa mwana chocho. What It's practicing tribalism. Corruption is being tolerated. And instead of addressing the issues, akunyoza Amalawi. Kuti Amalawi amene anafunsawo ndi akasakula ndi Diana, o ndi chachi chachi. Those are Malawians. Zakadwe tachera. Those are Malawians. Those are Malawians complaining about their government. Government must listen. Not kuti kupanga mwano ngati kapena ngano apa. Iko ayikizo this is mwano wa Malawi. Kodi chovuta nchani kunena kuti Amalawi tamva? Tasiya. Tasiya zimenezi mu zimene mukudandaulazi. Kunena chocho. Why? I asked him, Brad, I asked him, let's discuss about the cabinet. Why should the cabinet have 60%, 70% of people from the same area? Why should all top positions be occupied by people of the same tribe in this country? Why should you do that? When all of us Muyankha zimene akunena akasakulazo. Mwachilotira munthu. Low standards, low standards of Iyayi. Kumene kwa iyayi. He has the right to behave. Yeah, mukusankha. Nkhani ya Chaponda is very simple. You are right, Anduna. Nobody can be proven guilty before somebody is innocent until proven guilty. That is not true. But in terms of morality, That is true. Yes. That is true. But in terms of morality ya munthu, ine ngati I'm being suspected of doing something muofesi mwanga, I should pave way and say, bwerani munifunse bwinobwino, kani ndimauti ndiwonse ndisiye. What is the barometer of a morality? What do you mean? Answer me. The barometer of This is the barometer of No way. in DPP. No, although is being investigated, although you are being although you are This is the barometer. This is the DPP barometer. What ethical barometer? No, this is the DPP barometer. No way. This is that's how low. That's how low the DPP barometer is. Chimene chinavuta amutharika. Yes. Yeah, president Mutharika. Wasala Mutharika chibwere wako. Mutikadetsa mwana mwano. Chani. President Professor Peter Muti, president, the head of state. Watoseve takhala. Yes. Ndangatsutsa ngati. Nakaungona. Chimene chavuta amutharika. Chimene chavuta amutharika. Chimene chikwavuta amutharika. Ngati president wa chipani cha DPP. Kunena kuti achaponda. Tabakhalani kaye apa mpaka za kukhoti sizithe. Alibe mukoni alibe ya morality. Morality. Kungokaikira okay. What about morality? Morality yako. Ndinkaikira lero kuti ndingomva kuti akasakula adakwa chakuti ndingodana naye. Yeah, morality in DPP is so low that they don't see anything wrong in someone answering crimes and still holding this top position. No, they don't see anything wrong. No. Kwina aku they do. Kwina aku they do. Amasia. Abakarizayi. Kwina aku they do. Inuyo very low morality. Let's proceed, Brad. Koma kunena kuti very low. Yes, it's an insult. It's not an insult. It's true. Muyankha kusolanga ali. It's inflammatory. Muyankha. Honorable Don't allow that. Withdraw. Muyankha fusolanga ali. No, but I'm saying he is saying George says you should withdraw. Over my dead body. No, you cannot do that. I've taken from you. Boys are he's saying no. Okay. He's entitled to his own opinion. But that opinion is funso langa ali muliyankha simuliyankha. Not chani. Chifukwa chani President Mutharika being the president wa chipani cha DPP. Yes. Sakwayika pambali achaponda. Mufuna ka president lero. Muyankha funso langa ali simuyankha. Brian. Muyankha simuyankha. Brian. You are wasting your time. Muyankha simuyankha. Because raw morality. I'm continuing the program. Muyankha simuyankha. Sayankha Brian. Raw morality. Raw morality ku DPP. Ndikuyankha. Amalawi. The ones that is the problem. Now morality is high. No. Awayawo njalo. No way. Koma Oh, morality. Koma mukuti tidati tisanthule m'Malawi muno anthu onse amene apanga zinthu alipo mpaka na pano mundilola. Kulichani? Akuti tatande kuti auchiwa alipo oyera pali. Iyayi, ndakufunsani funso. Ndakufunsani funso. Koti chani? Funso lakuti Koti chani? elsewhere. Iya, basi, funso lako ndiloipa, funso lako ndilosokoneza, sindingayankhe. Are there any surprises In this report? In this report? There's no surprise. There is no surprise. There is a surprise. Okay. There's a surprise. What is the surprise? The surprise that the report is very unfair. To who? The report is lethargical. The report shows schizophrenic and the ideas that has been put in here. So Amalawi, The report is the report. Amalawi are suffering from schizophrenia. I mean, No, because they change around, they change the description. The description is not correct. Ndikunena kuti Amalawi tikudwala misala. Chonena kuti tanena kuti You are saying there are surprises. There are surprises. Let's give him a chance. Because I am ndikuti maripoti akadafunsa mbali zonse zonse, osakufunsa mbali zoyipa zokha zokha, akanandifunsako ine, kodi ichi chikuyenda bwanji, ichi chitachita mwakuti apa ti ichi Kuti mwanamize. Nanga atingomva. Amalawi, they are saying you are nepotistic. So you know mufuna kuti tisine maganizo. Tauzeko. What we are seeing is that you are nepotistic. No, Tisine maganizo it's kodi not true. It's true. Palibe mulandu umene About amawuza the cabinet. Palibe mulandu Talk amene about amawuza all top positions in this Palibe country. mulandu Who amene is amawuza occupying mbali them? imodzi. Amalawi, munaonako koti mulandu amauza mbali imodzi? Mlando Munaonako mulandu You don't research amauza it. mbali imodzi? This is research. Iyi ndi yabodza. Yabodza. Disregard this research. Why should they disregard? Useless. Gentlemen, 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 I'm in charge. Can I be listened to? Ngati mwangotipeza kumene. You are in charge, but you are not fair. I've given you a lot of time. Report is useless, Baba. Take care. Ngati mwango Nepotism. ngati No. gentlemen, ngati mwangotipeza kumene, And this man mukuonerayi ndi program ya Hot Current pano pa wireless yakanema ya Times. Ndi olemekezeka bambo Nicholas Daus. I don't know if I should call you olemekezeka or not, but that's a subject for another day. Chifukwa chani? Because whatever you are saying is not honorable. Low, No, low morality, I low am morality, low morality. Can you withdraw? Lack of respect for Malawians. Akunyoza. Akuti amene. Mwamva nawa. Lack of respect for Malawians. Akuti tonse amene tinonse nepotism. We'll take a short break. Amalawi. Can I kuti chani? Akuti sangationapo munthu. Koma mwanena kuti ife If you can't come here and start threatening us, that is not going to happen. That is not going to happen. Ndi mwana woopsa. But you cannot come here and kumata tiopseza. Amalawi. That will not happen. Not only kuti opseza na kuti ife timadwala schizophrenia. Amwano. For calling Ngati ife timadwala? Anamwano. Timadwala? Malawi nga schizophrenia. We'll take a short break. We'll be back in 60 seconds. Program ya The Hot Current, timanena kuti muno ndi motentha kwambiri. Mwakhulupirira tikamanena kuti muno motentha? Chifukwa choti kuti anyamata simunena bwino yayi, manena atuela munthu zapyetsa. Kuti mwamba umenya matebulo? Eh, chifukwa cha mmene mukunenera, munanena poyamba paja kuti timange dziko. Oh. Timange dziko, koma kunena kumene mukunena sikomanga dziko yayi. Mwamba mwatengera kuti zimene zomamenya matebulo? They also are losing every argument. This country is going nowhere. So what remains is basi matebo. Baba opseza Malawi. Kuti inuwe Intimidation. mutikandulemo kuti Can't mutikandule. you see you go everywhere? Now it's intimidation. Now, is there any merit, George, pa zimene akulankhula akuboma? Simandidzi kulemekezana? Yeah, koma tsopano then recraft the question, because there is no way you can say that I've said anything that is mediocre. No, it's a question. It's a question. It's a question. It's answers. That question has a lot of intellectual biasness. Loaded. Okay. What bias? Is there any Meaning to my intellectual capability. Takhulupirire bwanji? Debate is an intellectual contestation, so Koma nanga paja mwanena kuti ife tikudwala ja? Oja? Afuse ni. Mwati tikudwala ja? Ah, ine sindikudziwa chimene. Zinoja? Basically misala. Oh, ife tikudwala misala. Amalawi. Tikamanena kuti boma ili lokondera, tikudwala misala. Ndina chabe chabe. Tikudwala misala. Ana amwana. Koma tikati ikakhala misonkho ndisudwala misala. Ikakhala toiling to keep them up there sindifamily. Ah, kuti anyamata inu mene mukunenera mufuna kuti anthu adena afe kukhosi mutsakamula kumene kuti cholinga chanu. Ufuna kutsakamulani. We want you to do something better for the rest of us. Not just kuti nokhano basi zingokwena nokhano. To save. Koma ndi Tifuna dziko lino. amenewo. We want this country to work for everyone, not just inuyo nda president nda zanu ka kuchipaniko. We want this country to work because at the end of the day- Ndafunsa funso kuti kodi is there any merit pa zimene boma likukamba Palibe. pa nkhani ya ripoti imene? What we see Because is- they are saying kunena kuti ndi anthu ansanje. Ife tikafunsa tudwala misala chiyani zipongwe. Ndakuuza kale, Brian, kuti if there's a tragedy about this country is the caliber of leadership that we have, arrogant leadership. Safuna kumva ripoti. Anthu abweza panga research, auza kuti inuyo mukupanga zoyipa zakuti zakuti zakuti. Amalawi zimene akudandaula, akuti Amalawi ati George Kasakula odwala misala. Schizophrenia. Amalawi musamve. Schizophrenia. Amalawi musamve. Akanakhala kuti boma ndilasamva, ndipo zonsinde pano ndili panotu. Koma mmene mukeke mafunso mukuti zinthu zabodza. Koma ndikuyesetsa. Nemoti zinthu yabodza. Ndikuyesetsa. Okay, zoti Amalawi, zoti Amalawi Mwangotemetsa nkhwengwa pamwala. Kodi mukuti chani? Nepoti zinthu yabodza zoti boma lanu. Koma ndalongosola. Ndakuwuzani, sinalongosole. Ayi, sinalongosole. Okay, Honorable Dausi, chimene chikupangitsa kuti anthu asakondwe kwambiri ndichonena kuti pamasankho paja tidakuchitani trust kuti musamala chuma cha dziko lino. Tonsefe sitingapite ku Capitol Hill kumakathamangitsa mafailo. Sizingatheke. Ndiye tidasankha ochepa nokha kuti tatiyendetserani dzikoli. Kodi in your own opinion as an information minister and the spokesperson wa boma ili, mukakhala nkuona ulendo umene tikutayenda kuchokera 2014 chakufikira pano, mukuwatumikira bwino Amalawi? Are you sure you can come on a national television nkunena kuti Africa Confidential ili ndi hatred, yangodanani kukhosi, palibe zina zimene zili zoona mu ripoti iyi? Nkhani kuyankha kwanga ndi kwakuti ku Malawi kuno kuli ma radio station 75. Mwa ma radio station 75, ma TV 75 yo, ma radio station 70 tsiku ndili kucha masana amakhala akusanthula zofoka za boma. Ma perception awa akuchitikawo ndifa cha ntchito ya inuyo, mabodza amene manena daily. Kwauza anthu akucha. Don't give us again Aononga maganizo awo anthu. How? Akatswiri amene aononga maganizo awo How? perception. How? Ndinu anya mmodzi mwa iwo, iwe. Ineyo ndamene upangisa kuti muzikhala Ngati kuli perception yoyipa mukunena, Ife ndamene tikwapangisa anthu kuti adena. Nepotism you brought. Chifukwa chakuti tsiku lilonse kuchereko boma loyipa, president woyipa, olo Kodi zabwinozo? Joseph Goebbels Wa ku woyipa wa ku Germany. Mzake wa Adolf Hitler. Mzake wa Adolf Hitler. Now you are quoting, Amakomera zoyipa zoyipa moti Joseph Goebbels wababalawira nduyu. Ah. Kasakula. Musandipasekede lero tine. Amakomera zoyipa, boma loyipapo. Adausi. Tsono lero ndikuti Olemekezeka. Yankho Olemekezeka. Pano- Give him the chance. Anthu anena zambiri kuwa mwana kuti kodi boma latumikidwa bwino. Yankho lero boma likutumikira bwino anthu, boma likupanga zinthu zoyesetsa kuti litumikire anthu bwino. In the process yotumikira anthu bwinolo, zofoka zina ndi zinazo tikamva timakonza. Bwanji Koma simukoza magetsi? Simukoza bwanji madzi? Simukoza bwanji Zona. Mankhwala? Zona. Simukoza Magetsi bwanji? akuzimazima. Misewu? Koma ndi Mukalima msewu umodzi, tichezere ukamba tsiku lonse kuti talima msewu. Iwe Mpaka mapulogalamu pa MBC. Mpaka mapulogalamu pa MBC. Magetsi Ndiponso MBC kulibe. imachita bwino. Madzi kulibe. Tsiku ndi tsiku inuyo makamunena zoyipa za boma, ndi MBC yokha imene imanenako zabwino. Ndiye Anthu amene amene zoyipa za boma akuziva zoyipazo. Akadzuka mamawa because magetsi kulibe, madzi kulibe, mankhwala I'll give you a kulibe. chance in a moment, but yankhani. Ndimati ndikupemphera monga tiyekeze nkhani ya magetsi. Munakamba ya Goebbels. Eya, imene ndamachira. Oh, chabwino, Ndimati tinene nkhani ya magetsi. Nkhani ya magetsi, akuluakulu, tiyeni tigwizane ngati dziko, chifukwa mutati muone olo kuti muyende m'midzi mwathumu, mitsinje yonse ing'onoing'ono imene nkayenda kale idawuma. Inuyo ndi ife tigwirizane, tauza Malawi tidzale mitengo. Tikadzala mitengo, tisamale mitengo ya mphepete mwa mtsinje, wa mphepete mwa mtsinje. Tisadule. Muli ndi udindo amene akasakufa, muli ndi bambo Brian. Brian, Chifukwa tikamachita blame kuno Awa mitsinje ngaboza. ndima Ayankhe. Akuthawa udindo wawo. Awangabodza. Pano sitingakambeza degradation inayamba kalekale. Ndiye Diamond. Iya, ino ndakupatsa mpata. Iya, ndakupatsa. Sitingakhalire pano kupanga kupasa munthu mmodzi. George, you have the floor. You have the floor, George. George, you have the floor. Degradation Yankhulani, you have the floor. Degradation tapesa. Yankhulani, George, you have the floor. Degradation namba kaleka ndiye tisasiya. Yankhulani, George. Vuto la magesi nkusatha ntchito kwa boma ili. Ibodza. Kukanika planning. Chifukwa choti majasi Komanso akapanga plan execution amayikamo ziphuphu. You have the floor, George. You have the floor. Aliyesa afuna kudyera contract. Contract mwapanga ohoza musankha asintha kuti yayi ife sitinadyepo atipaseka kikitaki pang'ono mupatse uyu komosati uyu sizinakambaawa. Ndimafuna ndifunse funso. Majenereta Ndimafuna ndifunse funso. akuzana ndi madzi. Ndimafuna ndifunse funso. Vuto limene labwera ndi magetsi, labwera ndi, ndimalize kaye, labwera ndi boma lanu la DPP. Ayi, Angata? sife. Chifukwa kumeneko akuti mukumadya kwambiri, mukudya kwambiri kwe. Chifukwa choti dziko muno sinachita invest. Mukukana zoti mukumadya Escom. Escom mwayipanga randisa. Akati hydra water electricity madzi, ndiye kuti madzi athu. Zona tikhala panopo kumaka pano. Tsopano ngati madzi apera. Ndiye ndakufunsani funso. Wana kuti mavuto aku Escom amene mwabweretsa ndi boma ili la DPP. Mwapanga randisa. Nthawi zonse akuti pakati pamafuna kugula majenereta koma kuti akagule kusokoneza. Kulibe zimene zonso ya. Now ndinakufunsani funso. Brian, before you proceed. Kodi inu akapena muda akagula nawo ndiye muchita. Awa ngabodza. Awa ngabodza. Inu ndinosokoneza. Awangosokoneza akwidzi. Inu ngabodza. Okay. Funso funso. Ndikabwino mene ndinawo mwano ndinawo nkhwidzi. Awa ngabodza. Okay. Awa ngabodza. Ndinakufunsani kuti 3 years imene makhala mukulamulira, are you sure you're doing a good service kwa Malawi? Sinamalize iyayi, funso silinathe. Malipoti dzulodzuloli 260 billion akuti sikudziwika kuti yayenda bwanji mbomamo. Iya, ndiye kulakwitsa. High level corruption. They are not supporting Iyayi, ndiye They are not supporting ndiye simunawerenge bwino. They are not supporting documents. Iyayi, zimene Sizasowe ndalama. ndi ma reconciliation report. Ayi, Abale, ayi, ayi. Ana inu simulachita account eti ada ndiye kumati ndinosokoneza kwambiri. Ayime ndi reconciliation report. Awa ngabodza. So ndiye ndine Ndiye ndineso. pano pa TV pano chimene timafuna kuona zokha. Ndiye yankhani kuti ndalama kuti ku State House ndalama sizidziko zizayenda bwanji, ku ministry ya kwani education ndalama zambiri, agriculture, home affairs, ndalama zambiri, kaya health. Ndiye kuti anthu amandiyitana ine kuti adzandinyoze kuti ndine wabodza. Ngati ndine wabodza nanga Ndiye yankhani. Akumumva mwana kuwa mwana. Yankhani. Zakunena. Yankhani. Mamiliyoni akusowawa akuti apita kuti? Alibe ulemu, salemekeza. Mamiliyoni akusowawa akuti apita kuti? Mamiliyoni ake ati? Ku education kwasowa. Zimenezo ndikuti a Public Accounts Committee zimene timachita parliament zakuti timaitana department iliyonse, anakupatsani budget iyi, kodi izi zimaziwerengera? Ndiye zimakhala zina zima goods and services, ndiye amakamba reconciliation Auditor General ndi Accountant General malipoti awo achita reconcile. Ndiye zikakhauli zasiyana, ndalama zapita kuti? Kodi inu mukuti ndinu accountant? Inu mukuti mwati Ine si accountant, koma ndine nduna ya boma. Ayi, muzimuzidzo mukumanga. Ndimafuna nkhani naso imene akuyikamba kwambiri mu ripoti imu ndi ya 13 files. Zakuti National Audit Office. National Audit Office. Palibe pa. National Audit Office mwakamba za corruption, high level corruption, high level corruption ilipo. Palibe po. High level corruption. High level corruption. Yes. Chinthu china ndichomvetsa chisoni, Amalawi akuvutika kulipira misonkho. Is it fair kuti anthu adzingodya ndalamazi, mudzingodya ndalamazi kuboma You know what? just like that? The question of 13 files is not true, it's not correct. What It's is not just, correct? it's just a fallacy. What is I want to fallacious? tell you. National The Audit Auditor Office, General, no, yes, National Auditor General, Audit Office Auditor General, handed over 13 files to ACB. How is that fallacious? No, it's How is not that fallacious? Auditor General It's a fact. No, it's not a fact. Auditor General, it's on record. No. 13 files After audit, forensic audit, anapereka ku ACB for further investigation and action. Where are they not being dealt with? Inuyo ndatola nkhani, inu mafufuza, inu mulindizoona kuti ananena kuti 35 mwe analipo. Anavomera. Anduna, I'm very confident. Exactly. It is factual. 13 files, National Audit Office, zinapita ku ACB. We haven't heard anything. 236 billion. We haven't heard anything. Ananena kuti zilipo iwe. Yes. Amunachita. They are there. In fact, ACB has been giving him updates. Oh, mafera tikarapanga. Okay, there you are. They are there. Mwayankhatu ndiye ngati. So why is it taking forever? For Malawi to know what is in the Timalize. In the court of law. Timalize. You speak for government. Ndimafuna Malawi people. You speak, nobody. No, Baba. You must follow democratic principles. Three branches of You government. speak for government. Exactly. You But speak I'm for not a court government. of law. I'm not a court You are of law. in charge. You are the executive. I'm not a, You are in the executive. Can I You are in the At least Can I behave? You are in the executive. You are in the executive. For the first time kuti we are in charge of the government. Yes, exactly. Uchikatule mtiyo. Mwano bwachi. Of course. Tikukambirana nkhani yofunika kwambiri pano. Yes. Kodi ndikulankhula, I'm the host. I'm in charge of this program. Ndikuwauza ma. But you need mundilemekeze ineyo. This is my territory. Chabwino. Koma tikatule. Mwandimvetsetsa? This is my territory and here I'm in charge. Thank you, but here I'm here to explain on behalf of government. Then ndikuwuzani kuti the moment you Not enter in this room. tantrums, not tantrums. What are the tantrums? Anduna, These Anduna, tantrums, Anduna. tantrums. Can you please calm down? Yeah. Are Malawians getting fed up with the DPP? Ndiye nkhani imene takhala tikuyikambirana. George, I'll give you 1.5 minutes for your final thoughts. My final thoughts are very simple. Ine nkakhala ndine waku DPP kapena ndine strategist wa DPP, simwe zinopanga behave imene apangira behave Anduna. I would have said, akuluakulu, tiyeni, let's go back to the drawing table. Tikulakwisa chani? We have 1.5 years before 2019. Kodi tingatani kuti zimene Amalawi kudalelwa za ziphuphu, nepotism, kumenyanamenyana mbomamu, tisiye kuti azatisankhe? But this kind of reaction will take us nowhere. Point number one. Point number two, asatinamize. Ifeyo ndife timapanga consume their policies. This government, No, under this government, concluding remarks. Yes, under this government, Brian, this country is going nowhere. Ah, Going no, nowhere. no, that's I'll give you a chance. I'll give you 1.5 minutes. They have Not allow him to lie. They are chaotic. No, They are no. chaotic. No way. They don't know what they are, clueless. No. They don't know what they are doing on anything. Oh, tikambirane nkhani ya energy, tikambirane agriculture, tikambirane health, tikambirane ka education, alibe ndi plan yomwe. Ali ngati anthu amumdima. Brian, they are clueless. This It's a man, clueless this government. man has a pathological health. It's a waste of time. What he's talking is Malawians hatred. who are wasting Hey, time with he's this full of government. Okay, features. have you finished your I'm finished. Okay. Yes. George says kunena kuti tinakutumani tiyendetsereni dziko, zikukuchimwani. Kukutumani kwagula chimanga, mess. Tatipatsani magetsi, mess. Sana tena. Ukutera tiwe. I agree with you. I agree with you. Oh, no. I'm saying you are You did clueless not in mention everything. that. No, But no. agriculture, He is you are clueless in everything. No. I have listened to Palibe him. akuthapo Anduna, palibe. He is another hopeless person. Mukabwerera ku cabinet, tell your colleagues kuti 0 per 10, nothing. Muli limodzi. Okay. This country is going nowhere. Muyimaliza bwanji nkhani? Yeah, amala tinene chonchi. We see ourselves as navigators. Instead of a government, we have navigators. Are you surprised, Brian, that this country, you know, is going nowhere? Ah, we have navigators. They are navigating our lives, but apparently to no success, because tikuvutika. Where are you navigating? Where are you? We see ourselves as navigators enveloped in a heavy storm. Where are you navigating to? But if you keep our course, we are certain the horizon will clear one day. And what I mean is, regardless of the Africa Confidential. Africa Confidential Report, this government is making all it can to save the people. Amalawi, ife tikudziona toka kuti titawerenga chiripoti chonsecho, tikudziona kuti pa zazikulu zimene zachitikazo. Tiyesetsa kuti tipitirize kumanga malamba kuti kwatsalako tikonze bwinobwino. Kuphatikizapo kutumikira akanganya awiri mukaona. Ngati dziko lathu, ndipo apresident akakunena kuti aliyense amene ali ndi maganizo abwino oti boma litukuke, tikhale pamodzi. Simava. Dziko Mafuna munthu nokhanokha. Ndine ndili pano. Ayi, bodza bodza. Koma Simava. manenedwe ake. Simava. Ndimvetsera. Ena ndi oyipa sa Malawi. Manenedwe. Zanazana analindira alewa kulilongwe akuti iwowo ma MP okha ku DPP amene zosamadya akapita ku parliament iwe amapitisa takhala mabonzi. kodi iwe kodi Sarah General Amaliza. Sarah General DPP says zonse nzadi parliament amapitisa mabonzi. So wima ifeyo amene si DPP ifeyo ngodya mabonzi. You have the floor. Osadya kale. We should not DPP. I will take you as a DPP member. Ine ndo DPP. You're DPP. What's your lead? What are your concluding remarks? Muyimaliza bwanji? Amalawi, ndimati ndikuwuzeni kuti ripoti ya Africa Confidential tiyiwerenga bwinobwino kuti tione kuti kodi pamene iwo akunenapo mpati, nanga pamene akuna pofuna kukonzedwapo mpati, nanga poti tichite bwinopo mpati, chifukwa wakutsina khutu ndi nasi. Tione bwinobwino zonsezo, musamvereza ana awa ngamwano, koma tione kuti kutsogolo kwake tikonze dziko likhale kuti liyende mkaka ndi uchi. Tikuthokozeni kwambiri. Pa May 20 mu 2014 tidasankha boma la DPP kuti litilamulire. Nchifukwa chake tidawayitana Adausi kuti abwere. Mwadzimvera nokha Malawi. George has raised some pertinent issues. The honorable minister has also given us some pertinent answers. It is up to you to judge kodi akunena zoona ndani, Ndine. Africa Confidential kapena boma. Tikuyembekezera kunena kuti you take whatever has been said in this report with a pinch of salt ndikupita patsogolo kuti tumikira Amalawi ife. We live in a world where a lot of Malawians akutaya chikhulupiriro ndi boma ili ndi dziko ili. Musabwereze ayi, munati tikumbe mkota, ndiye tanena. We are hoping kuti mukapita Musatsutsule. We are hoping kuti mukabwerera ku nyumba mukachita reflect mozama Kwambiri. because these are not mere rhetorics, ndipo ife sife anthu amisala, we mean well. Tikuthokozeni kwambiri, honorable minister. Tikuthokozeni kwambiri, George Kasakula. Usilikagwira mkono akunena mwanu kwambiri. Iya, mpatseni moni. Ah. Mpatseni moni. For Mpatseni the sake moni. of democracy. Mpatseni moni. Usamale mwanayo tikandule. Asamale kuti chani? Ndine Brian Banda. Tikuthokozeni kwambiri chifukwa chokhala nafe ola ili. We'll be back next week. Kufikira nthawi imeneyo ndingoti mwakoma nonse and goodbye from Blantyre.